Primeiru-Ministru Repúblika Demokrátika de Timor-Leste Taur Matan Ruak ofisialmente inaugura ró Berlin-Ramelau iha Portu Dili. Ne'e mak ró pasajeiru foun ho naran Berlin-Ramelau. Ró ne'e sei movimenta ema no sasán, hodi normaliza fali atividade sosiál no ekonómika. Inaugurasaun ró Berlin-Ramelau ne'e hala'o iha segunda-feira semana ne'e, iha Portu Dili, simboliza liuhusi asina dokumentu entrega ró pasajeiru entre Prezidente Governu Alemaña, Rainer Zellsass, ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, reprezenta Governu Timor-Leste. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha nia diskursu hatete, projetu ne'e sai hanesan prezente ida ba populasaun Oekusi Ataúro no populasaun Timor tomak. Ida-ne'e akontese tanba hetan parseiru di'ak ho Governu Alemaña no Aportil ho kompañia Damen ne'ebé konstrui ba ró Berlin. Projetu ida-ne'e sai hanesan prezente boot ida ba populasaun Oekusi no Ataúro, em particular, maibé prezente boot ida mós ba populasaun Timor tomak. Liuliu iha altura ne'ebé ita-nia ró ida klase keren la iha posibilidade atu la'o. No projetu sira seluk ke Ministériu Transportes, Komunikasaun halo esforsu para ke garante ita-nia konektividade entre Oekusi ho Dili, Ataúro ho Dili, iha problema barak, enfrenta problema barak. Maibé ida-ne'e só akontese tanba iha parseria di'ak ho Governu Alemaña. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak mós agradese ba kooperasaun ho Governu Alemaña. Ha'u hakarak lori ha'u-nia naran rasik, lori Governu Timor nia naran, agradese kooperasaun Alemaña, no ha'u enkoraja para ke kooperasaun ida-ne'e permanese. Se ha'u la sala, primeirus preparativus ba kooperasaun Alemaña-Timor ne'e hahú tinan 14 kotuk, bainhira ha'u sei jenerál. Iha momentu ne'ebá ko'alia kona-ba transportes marítimos. I ha'u se la sala, i ha'u-nia tékniku sira, iha momentu ne'ebá iha Forsas Armadas, partisipa reuniaun barak iha Ministériu Transportes no reprezentantes Alemaña, i la'ós de'it ko'alia kona-ba ró, mas espesialmente ko'alia mós kona-ba posibilidade atu halo no harii infraestruturas ba manutensaun ró. Serimónia inaugurasaun ne'e mós asiste direta husi Arsebispu Metropolitanu Dom Virgílio do Carmo Silva, SDV, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, Ministru Transporte no Telekomunikasaun, José Agostinho da Silva, diplomata no konvidadu sira. Povu iha direitu atu asesu ba transporte marítima ho folin billete adekuadu, maibé povu mós iha dixiplina no responsabilidade atu asegura ba ró ne'e durante halo viajen. Ha'u Selfiana Kat, hamutuk ho Juliana Ranahi, hato'o reportajen.